Listo chicos, yo soy su guía Charlie. Los manglares. Entonces por aquí por la derecha pueden ver los manglares, ¿eh? Ahí tienen tipo culebras y cocodrilos. Ahí Cocodrilos. ahí todo, bueno, por ahí están las caracolas negras. Chicos, hay que movernos. El agua, el agua. Por acá si pueden ver, Por allá hay fuego. Ahorita nos quemamos ya. pero Diego, ¿Sí? Ya,